הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ב עמוד ב'. דאס הייסט מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן דעם ענין פון עירובי תחומין, דאס הייסט אז א מענטש וואוינט נארמאל אויף זיין פלאץ האט ער 2000 אמות לכל צד, ער קען גיין צו לינקס 2000 אמות, ער קען גיין צו רעכטס 2000 אמות, ממילא איז אלעס זייער פיין און וואויל. יעצט וואס איז טאמער פון איין זייט, לאמיר זאגן פון לינקס האט ער 2000 אמות, למעשה ער וויל ווייטער גיין, ער וויל האבן נאך 2000 אמות, איז וואס טו איך? איך מאך א עירוב, איך מאך עירובי תחומין, איך לייג אראפ א א זאך דא, מ'וועט באלד רעדן אין די גמרא וואס מ'לייגט אראפ, און ממילא מיט דעם עירוב וואס איך לייג דא, פשט איז בין איך קונה שביתה, דעם שבת וואוין איך דא, ממילא האסטו פון דעם פלאץ ווי האסט געלייגט דעם עירוב האסטו נאכאמאל נאך 2000 אמות, ממילא האסטו 2000 אמות אויף אזוי, דיין אלטע 2000 אמות, און די ערשטע 2000 אמות דאס האסטו טאקע פארלוירן. איז יעצט לאמיר אנהייבן צו רעדן ווער קען לייגן א עירוב פאר וועמען, לאמיר אנהייבן צען שורות פון אויבן דף פ"ב עמוד ב', זאגט די גמרא תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אזוי, א ברייתא, מערב אדם על ידי בנו ובתו הקטנים, א מענטש קען לייגן פאר זיינע קליינע קינדער, זיין זון, זיין טאכטער ווילאנג זיי זענען קטנים קען דער טאטע לייגן עירוב פאר זיי, די זעלבע זאך איז אויך על ידי עבדו ושפחתו הכנענים, אז דו האסט א עבד, האסט א שפחה ווילאנג זיי זענען כנענים, ווילאנג זיי זענען גוי'שע דינסט, קענסטו מאכן מיט זיי ווי דו ווילסט, קענסט לייגן א עירוב, לייגט די ברייתא צו בין לדעתן בין שלא לדעתן, סיי צו זיי זענען ווייסן יא, זיי ווייסן נישט, קענסטו לייגן א עירוב פון זיי, און מילא דעם שבת קענען זיי גיין לאמיר זאגן צו לינקס קענען זיי 4000 אמות, און צו רעכטס קענען זיי גארנישט גיין. אבל, זאגט די ברייתא, אינו מערב, לא על ידי עבדו ושפחתו העברים, טאמער זענען זיי א עבד, א שפחה, ווילאנג זיי זענען עברים, אדער ולא על ידי בנו ובתו הגדולים, טאמער די קינדער זענען שוין גרויס, זיין זון, זיין טאכטער זענען שוין גדולים, דעמאלס קענסטו נישט לייגן קיין עירוב פאר זיי, ולא על ידי אשתו, אויך נישט פאר זיין ווייב, אלא מדעתם, נאר טאמער ס'איז מיט זייער דעת, דאס הייסט טאמער זיי זאגן יא אונז זענען מסכים, דו לייגסט די עירוב פאר אונז, אונז זעמער זייער צופרידן, פארקערט אונז זענען מסכים אונז ווילן עס אויך האבן, דעמאלס העלפט די עירוב וואס דו האט געלייגט פאר זיי. ברענגט די ברייתא נאך א ברייתא, זאגט די גמרא, נאך א ברייתא, תניא אידך, מ'האט געלערנט נאך א ברייתא, די זעלבע זאך, לא יערב אדם על ידי בנו ובתו הגדולים, פאר זיינע גרויסע קינדער קענסטו נישט לייגן, ולא על ידי עבדו ושפחתו העברים, אדער טאמער זיין עבד, זיין שפחה עברים, קענסטו נישט לייגן, ולא על ידי אשתו, די זעלבע זאך זיין פרוי, דו קענסט נישט לייגן א עירוב פאר יענעם. אלא מדעתן, נאר טאמער זיי זענען מסכים, ס'הייסט דו ווילסט לייגן א עירוב, טאמער זיי זאגן דיך יא אונז ווילן טאקע האבן דעם עירוב, דעמאלטס אוודאי קענסטו לייגן, אבער אן זייער דעת, אן דעם וואס זיי זאלן זאגן אז יא אונז זענען מסכים מיט דעם, קענסטו נישט לייגן קיין עירוב פאר זיי. לייגט די ברייתא אבער צו, אבל מערב הוא על ידי עבדו ושפחתו הכנענים, אבער טאמער דו האסט א עבד, האסט א שפחה וואס זענען כנענים, אדער ועל ידי בנו ובתו הקטנים, פאר דיינע קליינע קינדער, דעמאלס קענסטו מאכן בין לדעתן בין שלא לדעתן, סיי צו זיי ווילן יא, סיי צו זיי ווילן נישט, קענסטו לייגן א עירוב. און די ברייתא איז מסביר פארוואס, מפני שידן כידו, די האנט פון יענעם איז אזוי ווי דיינס, די שפחה, די קינדער, פשט זיי זענען דיך, אז דו ביסט מחליט דעם שבת ווילסטו גיין צו די זייט, און דו ווילסט קונה שביתה זיין אויף א נייע פלאץ, אוודאי קענסטו עס טון, און מילא די זעלבע זאך וועט זיין ביי די עבד כנעני, אדער ביי די קליינע קינדער, אז דו ביסט מחליט, מפני שידן כידו, קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. יעצט לייגט די ברייתא צו א נייע זאך, וכולן שעירבו ועירב עליהן רבן, די אלע זאכן טאמער דער האר ער האט געמאכט א עירוב, אבער זיי אליין זיי האבן אויך געמאכט א עירוב, איז די הלכה איז יוצאין בשל רבן, גייען זיי לפי די עירוב פון זייער האר. דאס הייסט צו זאגן, אפילו זיי האבן געמאכט א אייגענע עירוב, און זיי האבן געזאגט לאמיר זאגן אונז ווילן גיין צו רעכטס, יעצט די האר האט געמאכט א עירוב צו לינקס, גייען זיי לפי די עירוב פון די האר. חוץ מן האשה, חוץ פון די פרוי מפני שיכולה למחות, ווייל זי קען מוחה זיין, זי איז דאך א אייגענע בעלות פאר זיך, ממילא קען זי זאגן צום מאן, איים סארי, איך בין נישט מסכים, איך וויל נישט מיטמאכן מיט דיין עירוב. פרעגט די גמרא, אשה מאי שנא, אונז האבן דאך יעצט געלערנט א מינוט צוריק אז די גרויסע קינדער, די עבד עברי מיט די פרוי, דאס איז בעצם אלעס איין קעטעגארי, זיי זענען, דער טאטע, דער מאן, דער באלעבאס, ער איז נישט קיין באלעבאס אויף זיי, און ממילא וואס זאגסטו מיר אז וואס וכולן, אלע טאמער זיי האבן געמאכט א עירוב און ער האט געמאכט א עירוב פאלט אוועק זייער עירוב און איך קוק נאר אויפן האר'ס עירוב, לכאורה וואס זענען זיי אנדערש, וואס איז די גדול אנדערש ווי די פרוי, וואס איז די עבד עברי אנדערש ווי די פרוי, פארוואס זאגסטו דווקא די פרוי זי האט א כח אויף מוחה צו זיין, מה שאין כן זיי האבן נישט. זאגט די גמרא אמר רבה, ביסט גערעכט, אשה וכל דדמי לה, וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז נישט דווקא אשה אז זי קען מאכן אזא זאך און די אנדערע נישט, אוודאי איז אוודאי נישט אזוי, אוודאי טאמער יענער איז א גדול אדער יענער איז א עבד עברי, אוודאי טאמער זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב, און די טאטע האט געלייגט א אייגענע עירוב, די האר האט געלייגט א אייגענע עירוב, אוודאי העלפט זייער אייגענע עירוב פאר זיך, די עירוב וואס ער האט געלייגט פאר זיי איז גארנישט ווערט. ממילא ווען ס'שטייט וכולן מיינט עס נישט נאר די פרוי, נאר ס'מיינט טאקע אלע צוזאמען אויכעט. זאגט די גמרא, אמר מר, די גמרא וויל יעצט אויסטייטשן די ברייתא, האבן מיר געלערנט אזוי, חוץ מן האשה מפני שיכולה למחות, די פרוי איז אנדערש, פארוואס? האט מען געזאגט ווייל זי קען מוחה זיין, זאגט די גמרא, טעמא דמחו, לכאורה די סיבה איז דא, פארוואס קען איך נישט לייגן קיין עירוב פאר זי, ווייל דמחו, זי האט געשריגן אז וואס, איך וויל נישט האבן די עירוב, דו לייגסט עירוב, איך בין נישט מסכים, איך וויל נישט מיטמאכן. זאגט די גמרא, הא סתמא, אבער וואס פשט אזוי, טאמער בלייבט זי פשוט שטיל, נפקא בדבעלה, דעמאלס לכאורה, אז וואס, טאמער בלייבט זי שטיל, דעמאלס גייט זי יא מיטן מאן, דאס הייסט ווען זאג איך אז די עירוב וואס די מאן לייגט פאר די פרוי, אדער די עירוב וואס די האר לייגט פאר זיין עבד עברי, אדער די עירוב וואס די טאטע לייגט פאר זיינע גרויסע קינדער, ווען זאג איך אז דאס ארבעט נישט, לכאורה, דאס איזדאך דווקא דמחו, אזוי ווי די ברייתא זאגט, די סוף פון די ברייתא זאגט, וויבאלד זיי זענען מוחה, זיי שרייען חי וקיים, און זיי ווילן נישט מיטמאכן מיטן עירוב, וועגן דעם ארבעט עס נישט, אבער טאמער ס'איז סתמא, טאמער פשוט בלייבן זיי שטיל, די טאטע האט געלייגט די עירוב, זיי זאגן נישט קיין ווארט, זיי זענען צופרידן דערמיט, זיי זאגן נישט אקעי, זיי זאגן נישט אקעי, זיי זאגן גארנישט, לכאורה דעמאלס ארבעט עס. זאגט די גמרא, אבער קתני רישא, שטייט דאך אין די רישא אלא מדעתם, שטייט דאך ביי די גדולים, שטייט ביי די עבד עברי, שטייט ביי די פרוי אז ס'מוז זיין מדעתם, מאי לאו דאמרי אין, לכאורה מיינט דאס אז וואס? זיי מוזן זאגן יא, זיי מוזן געבן זייער הסכמה, זיי זאגן אונז זעמער מסכים צו דעם עירוב, אבער בלייבן שטיל, דאס איז גארנישט ווערט, דאס העלפט גארנישט, און ממילא פרעגט די גמרא לכאורה האב איך א סתירה די רישא מיט די סיפא. אין די רישא איז געשטאנען אז זיי מוזן קלאר זאגן זיי ווילן האבן דעם עירוב, און ממילא ערשט דעמאלס איז עס חל, אבער טאמער בלייבן זיי שטיל איז עס גארנישט ווערט, און דא זעה איך פון די סוף זעה איך פארקערט אז זיי בלייבן שטיל דאס אליינס איז מיר גענוג. זאגט די גמרא, לא, דו האסט מיר פאלש פארשטאנען. מאי אלא מדעתם, ווען אונז האבן געלערנט אין די רישא אז ס'מוז זיין מדעתם, מיינט נישט אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט אז זיי האבן קלאר געזאגט יא אונז ווילן האבן דעם עירוב, זיי האבן געזאגט אונז זעמיר זייער צופרידן מיט דעם עירוב וואס דו האסט געמאכט, שכוח פארן לייגן א עירוב, ניין, דאישתיקו, זיי זענען געבליבן שטיל, דאס הייסט צו זאגן אז סיי די רישא סיי די סיפא ביידע זענען מסכים אז דער טאטע לייגט פאר זיינע גרויסע קינדער, אז דער אדון לייגט פאר זיין עבד עברי, אז דער מאן לייגט פאר זיין פרוי און זי בלייבט שטיל, אוודאי דאס העלפט יא. ווען העלפט עס נישט? אז פשוט יענער איז מוחה. מוז איך האבן אז זיי זאלן קלאר זאגן פאר'ן טאטן, אז זאלן קלאר זאגן פאר'ן אדון אז יא אונז ווילן האבן דעם עירוב? אוודאי נישט. ס'איז גענוג אז זיי בלייבן פשוט שטיל. אז זיי זענען שטיל, מיט דעם וואס זיי זענען שטיל ווייזן זיי אז זיי זענען מסכים מיט דעם. לאפוקי היכא דאמרי לא, אבער דאס אוודאי, טאמער זאגן זיי קלאר ניין אונז ווילן נישט האבן די עירוב, אונז זעמיר נישט צופרידן מיט דעם עירוב וואס דו האסט געלייגט, דעמאלטס אוודאי ביסטו גערעכט, אוודאי העלפט די עירוב נישט, אבער ווילאנג זיי בלייבן פשוט שטיל, זאגט די גמרא סיי די רישא סיי די סיפא איז מסכים אז ס'העלפט אזא סארט עירוב. זאגט די גמרא, לאמיר ווייטער גיין אין די ברייתא, שטייט דארטן הא וכולן שעירבו, טאמער זיי האבן געמאכט די עירוב פאר זיך אליין, ועירב עליהן רבן, שפעטער געקומען די האר ער האט אויך געלייגט עירוב, זיי האבן געמאכט עירוב צו די רעכטע זייט, די האר קען מאכן עירוב צו די לינקע זייט, איז געשטאנען די ברייתא יוצאין בשל רבן, זענען זיי יוצא מיטן עירוב פון רבן. איז די גמרא האט פארשטאנען, לכאורה דסתמא היא, לכאורה רעדט מען פון דארטן אז זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב, די טאטע, די האר, די מאן איז געקומען ער האט אויך געלייגט עירוב, און זיי זענען געבליבן שטיל. זאג איך אז וואס? אז ווען העלפט עס? דאס איז דווקא ביי די קליינע קינדער, דווקא ביי די עבד כנעני, אבער ביי די גרויסע קינדער, ביי די עבד עברי, ביי די פרוי העלפט עס נישט. איי זענען געבליבן שטיל, זיי די שטיל זיין איז דאך האבן געזאגט יעס אז דאס איז פשט זיי זענען מסכים, זיי זענען צופרידן מיטן עירוב, אויב אזוי זעסטו דאך קלאר פון די סוף פון די ברייתא אז דאס בלייבן שטיל דאס העלפט גארנישט, ווייל איך זאג אז איך איך איגנאר דעם עירוב וואס די טאטע האט געלייגט, איך איגנאר די עירוב וואס די מאן האט געלייגט, און איך נעם זייער אייגענע עירוב, איי זיי זענען געבליבן שטיל, אויב אזוי וואלט דאך די עירוב פון די טאטע יא געדארפט ארבעטן, נאך אלץ זאג איך, ווען העלפט עס? דאס איז דווקא פאר די קטנים, דווקא פאר די כנענים, אבער ביי די אידן, ביי די גוים, ביי די גרויסע, אדער ביי די פרוי העלפט עס נישט, מילא זעה איך דאך פון דא אז בלייבן שטיל העלפט נישט, וקתני חוץ מן האשה דלא נפקא, האט מען געזאגט דארטן אז לגבי די גרויסע קינדער, לגבי די עבד עברי, אדער לגבי די פרוי ס'העלפט נישט. זאגט די גמרא אמר רבא, זאגט רבא ניין, כיוון שעירבו אין לך מיחוי גדול מזה, זאגט רבא א פשוט'ע זאך, אוודאי טאמער דער טאטע לייגט א עירוב פאר זיי און זיי בלייבן שטיל, אז דער טאטע לייגט א עירוב פאר די גדולים, דער מאן לייגט פאר זיין פרוי, אדער דער האר לייגט פאר זיין עבד עברי, און יענער בלייבט שטיל, אוודאי איז דאס א גוטע עירוב, פארוואס ביסט געבליבן שטיל, אוודאי איז ארבעט עס. נאר וואס, ווען האב איך דיר געזאגט אז דער עירוב, טאמער זיי האבן געלייגט א עירוב און ער האט געלייגט א עירוב, אז און אפילו זיי זענען געבליבן שטיל, אז ארבעט זיין עירוב נישט און זייער עירוב ארבעט יא, דאס איז דווקא ווייל זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב, היות זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב האבן זיי געוויזן מיט דעם, אונז ווילן נישט האבן די עירוב, דו האסט געלייגט א עירוב, איך וויל נישט האבן קיין שייכות דערצו, איך לייג מיין אייגענע, איך האב מיך מיין אייגענע, מילא די וואס זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב, דאס איז די גרעסטע, דאס איז די גרעסטע מחאה וואס זיי מאכן אקעגן דעם טאטן, און ממילא איז דאס פשט אזוי ווי זיי האבן געזאגט אונז ווילן נישט האבן קיין שייכות צו דעם עירוב, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז זיי זאגן קלאר אונז ווילן נישט האבן קיין שייכות צו דיין עירוב, אוודאי ארבעט זיין עירוב נישט, און ממילא איז דאס די הסבר אז טאמער ער האט געמאכט עירוב און זיי האבן געמאכט עירוב איז חל זייער זייער אייגענע עירוב, ווייל מיט דעם וואס זיי האבן געלייגט א אייגענע עירוב ווייזן זיי קלאר פאר'ן טאטן אונז זעמיר נישט צופרידן מיט דיין עירוב, איך וויל נישט האבן קיין שייכות דערמיט, און ממילא טאקע, טאמער בלייבן זיי שטיל, און די טאטע לייגט א עירוב און זיי האבן גארנישט געטון, אוודאי אפילו זענען זיי גדולים, אדער אפילו ביי עבד עברי, אדער אפילו ביי די פרוי, אוודאי ארבעט עס, פארוואס? ווייל דאס בלייבן שטיל, אז דו זאגסט גארנישט, פשט ביסטו מסכים. ווען דו לייגסט אן אייגענע עירוב, מיט דעם ווייזטו שוין אה, איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו דיין עירוב. און ממילא אז די טאטע האט געלייגט א עירוב, און זיי האבן געלייגט א עירוב, מיט דעם וואס זיי האבן געלייגט א עירוב זענען זיי מוחה, פשט איז, אויב אזוי, ווען איז זיינס חל, דאס איז דווקא פאר קטנים, דווקא פאר כנענים, וואס דעמאלס ידו כידן, מה שאין כן ביי די גדולים, האט נישט קיין ווארט צו זאגן דארטן, און ממילא זאג איך אז די גאנצע עירוב וואס ער האט געלייגט איז גארנישט ווערט. זאגט די משנה, כמה הוא שיעורו, יעצט האבן געלערנט אז וואס? אז איך דארף אראפלייגן עסן כדי צו מאכן אן עירוב, דאס הייסט איך גיי ארויס 2000 אמות, לייג איך אראפ אן עירוב דארטן, און יעצט מיט דעם קען איך אנהייבן צו טראגן נאכאמאל נאך 2000 אמות, איז למעשה כמה הוי שיעורו, וואס איז די שיעור וואס איך דארף אראפלייגן פון עסן דארטן? זאגט די משנה, מזון שתי סעודות לכל אחד ואחד, ס'מוז זיין א מזון שתי סעודות פאר יעדעם איינער, דאס הייסט איך לייג א מזון שתי סעודות, זאגט רש"י שוין ס'מיינט נישט א גאנצע מיל, נאר לאמיר זאגן דו נוצט פעפער, וויפיל פעפער דו נוצט פאר מזון שתי סעודות פאר די צוויי סעודות, דאס הייסט צו זאגן אז דו ווילסט לייגן א גאנצע סעודה לייג צוויי סעודות, אבער ס'איז א זאך וואס איך קען נוצן פאר צוויי סעודות. זאגט די משנה, מזונו לחול ולא לשבת, איך קוק אויפן מזון פון חול און נישט אויף שבת, דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, נעם אויף א מאלצייט, פאר א וואכענדיגע מאלצייט, וויבאלד אין די וואכן עסטו דאך ווייניגער, און מילא וויל איך דו זאלסט אויס, איך וויל מיקל זיין פאר דיר, איך וויל עס דיר מאכן וואס לייכטער, זאלסט קענען לייגן וואס ווייניגער, און מילא קוק אויף א וואכענדיגע סעודה זאגט ר' מאיר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין פארקערט, לשבת ולא לחול, קוק אויף א שבת'דיגע סעודה, נישט קיין וואכעדיגע סעודה, שבת עסט איך דריי, דריי, דריי סעודות עסטו, וויפיל קען א מענטשן עסן? פשט איז יעדע סעודה ווערט דאך קלענער, האט רבי יהודה געהאלטן, קוק אויף א שבת'דיגע סעודה, שבת'דיגע סעודה עסטו ווייניגער, אויב אזוי נעם א שבת'דיגע סעודה. זאגט די משנה וזה וזה מתכוונין להקל, ביידע מיינען באמת עס לייכטער צו מאכן, הייסט די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז נישט וויפיל מען זיך נעמען, הייסט אוודאי יעדער איינער האלט זאלסט נעמען די וואס ווייניגער וואס בעסער, איך וויל עס דיר מאכן וואס לייכטער, נאר די מחלוקת איז ווען עסט א מענטש ווייניגער, ר' מאיר געהאלטן אין וואכן עסטו ווייניגער, און רבי יהודה געהאלטן אז שבת עסטו ווייניגער. ברענגט די משנה נאך צוויי שיטות. וועט למעשה דא האט מען נישט קלאר געזאגט וואס די נאמבער, וויפיל למעשה דארף איך לייגן, ברענגט די משנה, רבי יוחנן בן ברוקה אומר, רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, מככר בפדיון, נעם א ככר, וואס דו האסט געצאלט אויף דעם איין פדיון, דאס איז די שיעור פאר דיין מזון שתי סעודות. יעצט ווי אזוי ווייס איך וויפיל דאס איז, זאגט ער מד' סאין בסלע, נעם פיר סאין פון מעהל, וואס דו צאלסט אויף דעם א סלע, לפי דעם קענסטו אויסרעכענען וויפיל דו באקומסט פאר איין פדיון, הייסט ווען דו צאלסט איין פדיון וויפיל באקומסטו, הייסט לאמיר דאס אביסל בעסער מסביר זיין, הייסט חכמים האבן גענוצט די די מטבעות וואס חכמים האבן גענוצט, איז לאמיר אנהייבן מיט סלע, די סלע איז אזוי ווי די פונט, אזוי ווי די דאלער, דאס הייסט דאס איז געווען די מעין קארענסי, שפעטער האב איך זאכן אינצווישן, שפעטער האב איך דארטן די פעניס, איך האב די סענטס וואס דאס זענען געווען די פדיונים. איז די חשבון גייט אזוי, פאר יעדע סלע וואס איך האב, האב איך אינעווייניג אין דעם פיר דינרים. יעצט אין יעדע דינר אינעווייניג ליגט זעקס מעות, און אין יעדע מעה ליגט אינעווייניג צוויי פדיונים. דאס הייסט אז דו מאכסט א חשבון וויפיל סלע אין יעדע סלע וויפיל פדיונים ליגן, אין יעדע פונט וויפיל פעניס ליגן, וויפיל דאלערס, אין יעדע דאלער וויפיל סענט ליגט אינעווייניג, איז די חשבון אזוי, אין יעדע סלע ליגט אינעווייניג 48 פדיונים. דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף וויסן. שפעטער, לגבי די וועיט, זאגט שטייט, זאגט ער אז וואס? זאגט די משנה, רבי יוחנן בן ברוקה האט געזאגט, נעם פיר סאין מעהל און זאלסט צאלן אויף דעם וויפיל דו האסט געצאלט אויף דעם פאר איין סלע, דאס הייסט צו זאגן די פיר סאין קאסט דיך איין סלע, איז לאמיר דאס אביסל ברעינק איט דאון אביסל, זאגן אזוי, פיר סאין אין יעדעס פיר סא אין פיר סאין איז דא אינעווייניג 24 קבין, דאס הייסט דאס איז די זעלבע זאך אזוי ווי עס איז דא איין קילא איז דא אין דעם וויפיל גרעמס איז דא אינעווייניג, די זעלבע זאך אין פיר סאין איז דא אינעווייניג אין דעם 24 קבין. יעצט, יעדע 24 קבין, דאס הייסט פיר סאה, האט געקאסט איין סלע, וואס איין סלע האבן געזאגט איז 48 פדיונים. דאס הייסט צו זאגן, אז איך וויל קויפן א זעקל פון פיר סאין פון מעהל, צאל איך פון דעם, פארצאל איך פאר דעם 48 פדיונים. קענסט דאך אויסרעכענען פון דעם אז איך וויל נאר קויפן איין קב, דאס הייסט האסט מיר געזאגט אזוי, 24 קבין קאסט 48 פדיונים, אויב אזוי קומט דאך אויס אז יעדע קב בעצם קאסט צוויי פדיונים, דאס הייסט אז איך געב דיך צוויי פדיונים באקום איך פון דעם איין גאנצע קב. אבער למעשה, די משנה האט געזאגט בשם רבי יוחנן בן ברוקה, אז וויפיל זאלסטו אים געבן? איין פדיון. פשט איז אז וואס? מיט דעם איין פדיון, וויפיל באקום איך? באקום איך פאר דעם א האלבע קב. אז איך זאג אז וואס? אז איין קב קאסט צוויי פדיונים, פשט איז אז איך געב דיך נאר איין פדיון, אויב אזוי באקומסטו נאר האלב. וויפיל באקומסטו? באקומסטו א האלבע קב. ממילא זאג איך אזוי, אז דו נעמסט א קב, אין די קב בעצם איז דא פיר סעודות אינעווייניג. יעצט דו דארפסט דאך האבן מזון שתי סעודות, האבן געזאגט וויפיל צאלסטו פאר די צוויי סעודות, האבן געזאגט דאס איז איין קב, דאס איז איין פדיון, און פאר די איין פדיון באקומסטו א האלבע קב, דאס הייסט בעצם אין יעדע קב וואלט געווען אינעווייניג פיר סעודות, יעצט אז דו צאלסט איין פדיון באקומסטו פאר דעם צוויי סעודות, דאס הייסט מזון שתי סעודות, וואס דאס איז געווען א האלבע קב, דאס הייסט רבי יוחנן בן ברוקה געהאלטן אז אין איין קב בעצם דא אינעווייניג פיר סעודות, יעצט דו נעמסט האלב פון דעם, צוויי פאר די צוויי מזון, צוויי סעודות, וואס דו האסט געצאלט אויף דעם איין פדיון, איז לאמיר נאכאמאל לערנען די משנה, זאגט די משנה, רבי יוחנן בן ברוקה אומר, מככר בפדיון, דו קויפסט א ככר וואס איז ווערט איין פדיון, וואס דאס האבן מיר יעצט פארשטאנען דאס איז א האלבע קב, יעצט ווי אזוי זענען מיר געקומען אויף דעם, ווייל אונז האבן געזאגט מד' סאין בסלע, ווייל איך האב גענומען ד' סאין פון מעהל, וואס איך האב געצאלט אויף דעם איין סלע וואס מ'האט געזאגט איין סלע איז 48 פדיונים, יעצט למעשה איך וויל דאך נאר צאלן איין פדיון, האט מען געזאגט זענען מיר אנגעקומען צו א חשבון אז אז דו צאלסט א האלבע אז דו צאלסט איין פדיון קום איך אן צו א האלבע קב, אז א האלבע קב דאס איז מזון שתי סעודות. ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט ניין, שתי ידות לככר משלש לקב, זאגט ר' שמעון ניין, אז אין איין קב ליגט אינעווייניג בעצם דריי ברויטן, און ממילא נעם די דריי ברויט, עסט נעמען פון איין ברויט פון די דריי, ס'הייסט כ'האב למשל איין גרויסע קב, מאך איך האב איך דריי שטיקלעך ברויט, יעצט פון איין ברויט פון דארטן נעמסטו צוויי דריטלעך, און דאס איז דיין מזון שתי סעודות. הייסט נאכאמאל רבי שמעון אומר שתי ידות, צוויי דריטלעך, לככר פון איין ברויט, משלש לקב, ווען איך פון איין קב, קב איז א וועיט פון מעהל, וואס דארט באקום איך ארויס דריי ברויט, פון די דריי ברויט נעמסטו איין ברויט, און פון דארטן באקום איך ארויס, נעמסטו צוויי דריטלעך פון איינס אזא ברויט, דאס איז דיין מזון שתי סעודות. לייגט די משנה צו חצי לבית המנוגע וחצי חצי לפסול את הגביע. איז לאמיר נישט אריין גיין אין דעם, אבער בקיצור וואס די משנה וויל זאגן איז, אז איינמאל דו ווייסט שוין די מאסן קען איך וויסן א הלכה לגבי בית המנוגע, דאס הייסט א הויז וואס איז געווען לאמיר זאגן מצורע, אז דו גייסט אריין דארט מיט כלים ווי לאנג נעמט עס ביז זיי ווערן טמא, קען איך עס אויסרעכענען פון דא, און די זעלבע זאך איז אויך וחצי חצי לפסול את הגביע, א מענטש וויפיל ער ווערט טמא, איז ווייטער לאמיר נישט אריינגיין אין דעם וועט מען דאס אבער אדורכרעדן אויפן מארגענדיגן שיעור. זאגט די גמרא, וכמה מזון שתי סעודות, וויפיל איז מזון שתי סעודות, זאגט די גמרא, אמר רבי יהודה, עס הייסט למעשה אין רבי מאיר, און למעשה אין רבי יהודה האט מען דאך נישט געזאגט קיין נאמבער, מען האט נאר געזאגט א וואכענדיגע סעודה, מען האט געזאגט א שבת'דיגע סעודה, אבער למעשה לפי זיי וויפיל איז מזון שתי סעודות, זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר רב, תרתי ריפתי צוויי ברויטן אחרייתא, דאס פאר מענטשן וואס זענען געגאנגען ארבעטן אויפן פעלד, קוק אויף זיי, וואס זיי האבן גענומען צוויי ברויטן, דאס איז דיין מזון שתי סעודות, אזויפיל ווי זיי האבן גענומען, וועסטו וויסן יעצט וויפיל איז מזון שתי סעודות. רב אדא בר אהבה אמר, תרתי ריפתי נהר פיצא, פפיצא, וואס איז געווען אז צוויי ברויטן וואס די בעיקערס אין די געגנט פון נהר פיפסה, פפיצא, וואס זיי האבן גענוצט, איז ווייטער קוק אויף וואס זיי האבן גענוצט, וועסטו וויסן וואס איז מזון שתי סעודות. אמר ליה רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט לרב יוסף בריה דרבא, אבוך כמאן סבירא ליה, דיין טאטע, דיין טאטע רבא, ווי וועם האט ער געהאלטן? האט ער געזאגט מען גייט אזוי ווי רבי מאיר, אז מען קוקט אויפן וואכענדיגע סעודה, האט ער געהאלטן אזוי ווי רבי יהודה מען קוקט אויפן שבת'דיגע סעודה? האט אים געענטפערט, כר' מאיר סבירא ליה, מיין טאטע רבא, ער האט געהאלטן אזוי ווי ר' מאיר, אז ווען דו קוקסט, קוק אויפן וואכענדיגע סעודה. ער זאגט אים, אנא, איך, אויכעט, וואס זאגט ער? אנא נמי כר' מאיר סבירא לי, איך האלט אויך אזוי ווי ר' מאיר. דאי כרבי יהודה, זאגט ער רב יוסף צו אים, ער זאגט, ווייל ווילסטו זאגן ווי רבי יהודה, איז דא עפעס א שטיקל פראבלעם דא, פארוואס? ווייל קשיא הא דאמרי אינשי, מענטשן זאגן דאך אייביג רווחא לבסומי שכיח, אז האסט א גוטע ווארעמע סעודה, האסט דאך אסאך מער פלאץ, און ממילא לפי רבי יהודה, שבת עסט מען דאך א ווארעמע סעודה, פשט האט מען דאך אסאך מער פלאץ, אויב אזוי וויאזוי קען רבי יהודה זאגן דו נעמסט א שבת'דיגע סעודה קוקסט אויף אזא זאך, שבת עסט מען אסאך מער, און ממילא האט מען געזאגט פארקערט, קוק אויפן וואך איך האלט אזוי ווי ר' מאיר אז וואס קוק אויפן וואכענדיגע סעודה לפי וואס די סכום וואס א מענטש עסט אין א וואכענדיגע סעודה, דארטן פארשטייסטו וויפיל איז מזון שתי סעודות, ממילא האט ער געזאגט איך פסק'ן אזוי ווי ר' מאיר און נישט אזוי ווי רבי יהודה.